Ya, nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, terus, terus. Gégé, melincer, melincer gitu dia. Ada sapi. Ada sapi. Iya, tepuk tangan. Jangan leh. Degong. Degong. Kan masker beli di mana beli? Nah. Tuh, menjejah lu ke masker. Kamu lewat situ belum kerak. Ah, jan gégé melincer nih, jan. Kalah. Trauma, cang igel, toblok pulut, tawang nih. Oh, cicing gelem apa? Cicing gelem apa? Sing tawang tuh kadéna nyaman ini nih. Wah. Sing kéto. Nggih. Kadéna apa ané nawang? Kadéna apa? Nih, kadéna luh nih ya. Ada mau jalan sini dulu ke cara. Nak ijo nang wijo tetep. Sajan aing buang dasar mani-mani klet boy. Tuh yang suka mempermainkan cewek itu apa namanya? Playboy gitu. Apa? Playboy. Nah, yang penting si boy kan. Aja dah beli playboy numitis. Boleh kan itu jang songjet. Bangsat nih songjet. Bapaknya buang kali ya. Acai. Adi anyar cicing muani ke tengah. Sira madué gelah nika. Ah, dingeh beli, dingeh beli. Apa orang kéngkén? Nah, oleh ngalih nak cantai, koné. Jangan lain, lain. Itu bahasa dini pahit-pahit, hujan-hujan, belik. Yalah, mula kéto basa dini cang dajah, tapi kan madésa 8 bulan ya, Ci. Nih, bensi. Wah, pelih mitis gitu. Wah, mitis orang aja. Ah, jan gara-gara beli pesu tawang beli. Ujan nengat jani. Ngoyong lu. Oh, bapak sudah diadang-adang isian bangkiang, tiang. Awas, anak, kembali nih. Siapa yang ngeperin? Hehe, maaf. Jangan salah, karuan bawa ibu di samping san. Nih, bawa nih baju kuning nih. Yang mana, Bang? Yang mana, Bang? Becok. Ibu tuh berarti. Saling sigit. Nih aja ibu diadat nih. Eh, aduh, aduh. Saut mémék nénék. Aing, aing, nak bocang saning nolih di tengah. Nyonyon matepan. Cak! Ya. Trauma tawang beli. Ah, jatuh trauma nih. Lu cicing kacang, cang kulo apa bedan lubuh cang jumah cang. Kulo helder. Ané munyiné cerapo. Hu, hu, hu. Lubuh cang kulo helder. Ané muani makandang, ané luh makandang di tengah nak lapanak ya. Ané muani meleb di sisi. Bangin cang ané luh ngamah, cang nungging, cang tunggangin. Nah. Kadéné luh. Alah, kadéné luh jenang beli ya. Ah, jangan kamu biasa kali gitu ya. Sombong kali. Alah, tukang ugal di duri. Awak bangkok, awak bangkok. Masalah tukang céngcéng. Adéng, adéng, adéng. Sing kéto tukang céngcéng. Nyak kenyang, nyak sing, nyak kenyang, nyak sing, nyak kenyang, nyak sing. Eh, masa nanti ye pesu. Oh. Nggih. Karuan ké, né kéngkén né cuaca adané néné. Kéngkén cuaca. Ujan ta, Bang? Ujan-ujan né wong anget. Apa nggih anget? Anget to. Nah, anget to jenang gitu. Mén cang ketemu cang mitra cang beli minrawan jani. Jangan salah kamu tuh. Nyén ngamelan cang uli pindah. Ada jenang ibu-ibu tane lekat liak ibu aja tuh. Jajan jawabannya. Ah, jan basang gedé, yuran ngamah ke di bawah. Yakti, Bu. Ah, jod ya tonén, ya tonén, saget seledet yang jaja buat lu amah. Kenapa? Terganggu sawo itu. Jatuh sawo terganggu. Eh, kamu itu saja mabok kompel. Ini kéné-kéné orang nyuang tiang. Maaf. Mangkin ada karya kéné di jeroan. Ah, jan paling sing kuaci ke bangang amat. Cita-cita cang mula ngalih cewek nang tegah kencang. Oh, cita-cita mula. Maksud biang kén? Pang idang cang merubah keturunan. Oh, ngalih ané tegah cara cang kéto. Oh. Hehe, maaf. Cang sing ngalih, mau ané cara beli nah. Orang cara sing Rame pagi, leak. Dija lakon aji timbah, nah. Sajan dija ya kaine nepi dane nena. Dija lekan. Itu kok orang. Ajung, gan candi puri lekat sing ajung, ah. Woi. Puri Raharja. Tiban, nah. Yén cang sing ada masih lekad cang, eh. Bang, asal nginep ya, malu ada, nah. Ada simpan enggak? Ini ajang iya anak, eh. Ngenah meton kolongan. Ajang iya, ajang iya, cang meton kolongan, wéh. Dasar jelema katrok, ci jelema katrok, dadi namuani jelema katrok, dadi. Cang meton kolongan. Sing cang meton kolongan, aksesoris. Aksesoris. Salah. Cang meton kolong, meton kolong. Maaf. Lebu apa pelit? Ani kéné-kéné, kok luung ngambil kurenan, awak? Cang, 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 tuang ni kéngkén, awak? Kéngkén. Tonén tuang, awak, ketelun, banyak sama tuan, sama. Nggih, Bu. Pasti sepi jumahné né. Adi sepi? Lah payasné apa? Enak lo nang blok itu. Mana ibu-ibu, oh? Selendang, kamen. Ah, dan baju. Gorden, dan gorden. Gorden. Gorden tuh. Apa tuh? Taplak meja. Eh, bensek bungsel lah nenek. Jangan bungsel nih. Oh? Dia punya nyok nih. Ah, taplak meja, taplak meja, nyarah di taplak meja. Hehe, maaf. Eh, kamu? Udah seketuk, kebat, ketuk mangset, Bo. Karuan apa, Mak? Eh, parfum cang ni apa? Apa parfum, eh? Kita cel. Biar lu, ada lagi siapa, lagi siapa ni nama? Ini siapa tuh? Lagi luar negeri, Mita Cel. Apa Mita Cel? Minyak kain celeng. Luar negeri minyak kain celeng. Pak meja. Nggih, cang, cang negak, buke. Nah, ibu-ibu di duri. Pak meja onyan, Pak meja onyan. Nah, cara gong biang di jeroan. Iya. Iya, gong biang ya, kan. Engkén. Tau, Jeng. Nah, ijang alih mantri ke kita jenang cia. Ah, jan karuan ini nih botol ya. Galak nih. Boleh jadi undang liak. Wah, undang. Eh, munyi tabanan nang blok kita tawang beli. Ah, jan nyak cara munyi beleleng, jenang logat beleleng. Apa tawang, makanya pesu nanti kata-kata kamu tuh ya. Sombong kali jadi cowok. Cang berpikir nih, tunggu mulai dia pesu. Oke, Dok. Gua tepuk, cang kena epang kuda, kena beli ini, cang. Sing kaladap kita. Lo ada gitu. Nah, ibu di duri. Aku dah kena cang beli uli tuni sing kaladap gitu, ah. Nih, ibu nih dua di duri. Ah, jan, majong apa kompek, ngisi bis. Paling nota kan ajak cek. Gitu-gitu ada tiang nyuang. Rambang. Ngerepet. Apa ngerepet? Apa ngerepet? Apa ngerepet? Apa ngerepet? Kalau baru tuh. Iya. Itu mercon. Ah, udah jelas tahun baru, jelas tahun baru, jelas tahun baru. Ah, jan das, jan das, carry not. Carry selam nang kacau. Eh, nang ujang nih, nang ujang nih, nang ujang nih, kita tukang sopir carry san. Pikir aku ini, mau jalan ini tuh lot-lot. Engken. Jodoh lelan, mau jalan mesti nih. Sing lela ada. Deng, anak kal ngasti, ya, sedang beli ya. Ah, jan cingak nah, ibu-ibu, ah. Selat tembok. Tenang, tenang, pun, pun tenangin ya. Pun ya. Ujang. Sing, nak orang tenang, ini hujan. Alah, cung, kan. Leklek mau hujan, busan. Ah, jan sesuana mantra, ah. Tenang dia. Yang berpikir boleh sing lentunin ya. Inggih. Dija ning ngigel, dija ning ngigel. Dini tadi acara nyekah gini. Nyekah. Ada nak ngundang, apa ada yang ngubah jadi ada premon. Premon. Pedalam jangan nak anu betaro di pura. Ujang pedalam. Iri. Iri engkeng. Nah, ada ngigel, prago di pura, sing ada nak ngigel. Nah, makanya kayak nenek na beli na ngomong nawang ajak nanang beli, ajak jin beli ya. Paling angkat tadi petaro ne ngeloh ajak dadu di rumah nang istri kan. Nah, ada himbauan, terus ada yang Dah, saya bani ke pura. Hehe, saya bani ke pura. Nyahat dia. Ada nyah di. Aja mesanal hel. Oh. Apa ada nih? Rekaman songket. Apa? Kéné cang majalan jero mangku. Paling kletneng to. Ya, wéh, ini jijang né no. Yén bupati cara jani né jijang. Maksud beli kéngkén? Yén dini né wani, yén di samping dini lo. Jadi tengah to. Maksud di tengah kéngkén? Bencong. Makanya yén dia mati, kan dini ngejang dini masal-masal gitu. Oh, dija jang? Pribadi bukan? Pribadi kéngkén? Pasti kéweh pun membedakan. Belak, belak, jadwal nih. Ajan, tukang kanopi, Bapak. Tentang beliau. Matur tes, anu, banyak, nah. Seperti sentanan, nah. Niki Ratu Betara Betari Bencong to, medali Ratu mangkin. Dan Ratu Betara Bencong to. Ini siapa sih manggil-manggil Eko? Kas jumah ya kan, lihat ada kan. Lu nih. Empat itu. Khusus yang meninggal sih. Pirang ibu-ibu di belakang, pirang ibu-ibu di belakang. Mih, kéné linggah bungut to kudang, kudang sok yang amah gitu. Cék. Beli, boleh nak beli, to nak kéto caran. Bor, aja bor. Cang pesu aéng abet nah. Viola kan, aja betawang, cang. Cék. Ah, jatuh jedengan, to apa ya ni kuning, kata anak ada casing, dot. Tuh, di bang beli ni kuning tuh. Ngibur orang ini. Ngibur, ngibur. Magending. Magending. Sing magending malu. Apa malu? Ajak ngigel. Oh, iya, saja. Nggih, karuan penabuh dija nih. Penabuh. Serikatan penabuh uli Ketogan ada. Oh. Di Banjar Padang ada. Di Banjar Carik ada. Di Makassar ada. Banjar Teguan ada. Tuh, nikah sama Teguan. Awak. Ya, surat ini. Ini gitu. Awak. Joget. Tadi joget. Ah, apa? Nggak mau, nggak mau. Buat joget. Joget. Apanya Brahma? Yé, sambut kuangen Surya nonton penabuh duweg-duweg genang beli ya. Banyak Brahma kan? Oh, beli jani bungut cenik nenek anak ini. Ah, coba cenik ini ah bungut. Aduh, terus tiku, ah. Ada nak lu ada. Aduh, betok pasal tukang kenangan di ban, bahkan kena. Macam macan. Harus misi MC lu, siap-siap dulu. Mari kita saksikan. Tari. Kenyang barang nak ini ya. Pirang nak nyang, ah? Gini. Nyemak talam tau. Talam tau. Tanyo Brahma kéngkén kan apa? Ukor. Iya. Sudah siap? Penari sudah siap? Iya, MC jani. Ya. Ayo. Beri tepuk tangan. Ya. Beri tepuk tangan untuk penari Panyem Brahma. Penari dipersilakan. Kuangan, kuangan, ada. Kalau saya emosian ya penari, teman-teman. Iya, inilah penari Panyem Brahma kita. Tepuk tangan yang meriah, Tarase. Iya, tepuk tangannya mana? Aduh. Apa luwung kaya? Kéngkén. Kacung saja. Cara lemuh, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Nah, kéngkén Panyem Brahma cara beli, kéngkén Panyem Brahma cara beli ya. Panyem Brahma ya. Nggih. Cara cicing ada menjero plastik. Itu nak Panyem Brahma. Mai. Nah, kéto ya, woi, tekad. Kéngkén sang Panyembrahma gitu. Kak, kéné. Adi basang beli meluk téh. Meluk kéné basang seksi ya dané. Jalan. Nah, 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 nah. Sekané, sekané. Nah. Mari kita sambut. Ada apa? Ada. Tak duanya. Né, né, bungsil apa? Baik, hadirin yang hadir pada sore hari ini. Pada sore hari ini, mari kita saksikan bersama-sama tari Panyembrahma dari Tabanan. Tabanan. Né, bungsil anu, kokok, né. Dan dari Pilu. Mana dia Bapak Prabowo? Dipersilahkan. Tepuk tangannya mana? Kemana pendek? Muan timpal. Apa? Muan pendek. Lah, apa tablak capusan? Wah. Ada sate, Mak. Nah, ini kanan. Oh, ini yang mana, Cak? Wah, Cak. Nah, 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 apa nih? Apa ada? Mari kita saksikan tari Panyembrahma dari Tabanan dan Pilu. Saya namplak ngajak. Menggiring nenek. Ah, jangan dendam, beli kabalas dendam ya, Cak? Jangan aja kita pesan jalan. Ini ada. Suat dikalik, eh. Jangan, nenek. Bobo nih. Ah, bobo. Oh. Nah, semuanya berarti. Apa, apa? Oleg. Wih, penyahatnya, Nen. Dari Oleg Tamulilingan dari Kabupaten Tabanan yang dibawakan oleh Dewi Besar. Ah. Boleh itu apa, Nel? Mari kita. Taruh dulu, taruh dulu, Beli. Ah, ah, komplit Olegnya, biarnya. Oke. Kéngkén tukang ugal, tukang. Ah, jangan ada cang pesu tawang beli. Saya muan satu leh, tukang ugal aja tukang kendang. Tahan, jangan kau deh. Ayo. Mari kita sambutkannya. Sambutkan. Mari kita sambut. Mari kita sambut Oleg Tamulilingan dari Kabupaten Tabanan. Tepuk tangan semuanya. Aurija tukang ugal ini. Alih. Alih. Lah, kan di mana, Pak? Kayaknya bangsa Bapak ini, nah. Nah, saya boleh, Kak. Komplit, gemukan oleh. Ya, nulung ya. Ah, nulung ya. Bah, bah, yang listrik. Mari kita sambut penari Oleg Tamulilingan dari Kabupaten Tabanan. Beri tepuk tangannya. Bes keras ban ngagem. Bes keras ban ngagem sing ja konslet. Mejepit. Apa mejepit? Muncul nah. Bawa ke ngigel. Sat malu. Muncul sing ngigel oleh kesong. Apa satan malu jenang gitu ya. Ajan paling kali tari rapia di warung busan. Warung Bung Biang ah. Tali sapi. Ajan gili-gili sing nyak mecelep nah. Weh, sing nyak tari oleg. Joget, joget, joget. Oh, joget, joget. Tangan ngibing aja, Kak. Ah. Paling duni pas ngantos. Dia berpikir bahwa Pak sering duni, kayak si joget aja. Nah, jadwal udah kaya. Kenawan ya. Bahaya, bahaya. Boleh, boleh, boleh. Satu perguruan dong. Bubar, bubar, bubar. Satu perguruan, panah aja, Bapak. Ayo, Kak, berikutnya. Ayo. Ayo, beli, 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 beli. Lén pengibing tu, isi-isi. Togong, togong, lah ati. Sandet kunci. Nah, segengke. Tepuk tangan. Ampun, Mak. Ada duduk beli tuni. Dija ngaturang ayah né? Dija ngaturang ayah? Ah, dan acara apa né jani di jeroan? Nah. Jadi apa? Jadi Pak Bu, suba ka pesu. Pak Bu nyén. Tuh, Pak Dene. Nah, ngawak né. Tawangan bayu tuh ya. Nah, jadi, kita jadi nakal ya? Kita mau tugas ingetan jani. Yang kal mendak, beli kal mendak Sidakarya, yang ikenan banten di jeroan. Beli yang ini, yang kal ke jeroan. Oh, gitu. Ya. Siap.